Nagmauno na rekada, ngagtaltalon ni Tatay Boy, iti barangay Kabuluan, Bangen Abra. May bilang rain-fed area, iti taltalunan na. Kahit nga po iti posibleng epekto ti El Nino, matanaga na mapektaran iti mulada, nang runa iti direct seeding, abin iti bagay. Dati po doon sa epekto na kanya danom. Awan ti danom. So timang perdi ti mula middo. Jay adda danom na rin kita napadanuman na mais. So latag balin dagito hanga magawat ti danom pagpagay kawan. Awan nam namamipek ka dagito agring-ring nga mo tadagan. Dagito direct seeding. Ti probinsya ti Abra, ti may sakadi ti 47 na probinsya, ang posible makapasar ti Super El Nino iti maudi a quarter ti tawen. Imo na nga nagpanawagan ni Abra Representative J.B. Bernos iti gobyerno iti panakapatag dagiti kataltalunan when farm leveling tapno dumanon ti danom ken mapaduras ti agricultural productivity. Ngem ka pwede kinakorang ti makinarya, marigatan dagiti mannaron iso kasapulan ti suporta ti gobyerno. Imo na nga nangipila ni Kong J.B. kadwa ni Solid North Party List Representative Ching Bernos ti House Bill number 6516 wenno ti Bangon Bukid Bill amang iestablisar ti National Farmland Leveling and Reconstruction Program. Gagam daytoy mapasaya ti panagayos ti danong kaditi kataltalunan, may pakat ti modern farming system ken maproteharan ti mula manipod iti tikag ken layos. Nagtignay maten ti Provincial Agriculture Office tapno matulungan ti manalon. Nangiwait na ti assessment kaditi napektaran ti tikag tapno namo ti maipaing intervention panang pili ti na variety wenno dagiti drought resistant crops ken di panakaramid to panapulo nga small farm reservoir wenno pagornungan ti danom kaditi strategic locations iti na dumaduma nga ili iti probinsya. Kuno dagiti ket ren harvesting fund no na uno impounding 40 units daytoy province wide nga mabalin nga makatulong to daytoy nga pangpadanom mo kuma pang silpom kuma nagkurang to ti danom. Dagiti mo lang vulnerable areas nga na-identified mi sa ti pangipanan mi. Manariman met ti panakiwaras dagiti bini babani ti tulong ti Department of Agriculture ken panangipaay ti dumapay a farm inputs. Ket apaman na makamula na ipagunam-gunam ti panagaplikar ti crop insurance iti Philippine Crop Insurance Corporation. Sunutan tayo dagiti technology nga makatulong may panggap dati mapaspasungadar nga tikag. Taado mo dagiti technologies nga nayad-adal kada kayo ket surut tungpalan tayo kama dagito i-aplikar tayo. Ken kastamat nga no anya dagiti ibaga dagiti agriculture extension workers dita munisipyo ket tungpalan tayo. Mamati ti OPAG babay ni panagkaykesa ti gobyerno ken dagiti manalon may pasigurado ti food security iti probinsya. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.